Afar fáar nýjar íbúðir á höfuðborgarsvæðinu virðast rúmast innan marka sem sett í reglugerðardrögum hlutdeildarlán sem eiga að gera ungu eða tekjulágu fólki kleift að kaupa fyrstu íbúð. Hvorki þarf að greiða vexti né borga af lánunum. Hátt í 600 smit hafa greinst á einni viku. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu telur að almenningur taki ástandið alvarlega eftir mikinn fjölda greindra smita síðustu daga og fylgi tilmælum sóttvarna yfirvalda. Ríkisstjóri Michigan segir málflutning Bandaríkjaforseta hafa kynnt undir áform öfgahópa að ræna henni. Sex hafa verið ákærðir á grundvelli hryðjuverkalaga. Fólk mætti hugsa stundum til okkar, segja sorpflokkarar sem lenda allt of oft í því að ýmiss konar óþverra sé hent í grænu endurvinnslutunnuna. Þar með spillist plast sem annars færi í endurvinnslu. Það tók 10 ár að byggja nýja Krýsuvíkurkirkju, nærri 140 nemendur í húsasmiði komu að verkinu. Það var tilfinningaþrungin stund þegar kirkjan var hífð á sinn stað í dag. Komið sæl. Hámarksverð nýrra íbúða í reglugerðardrögum hlutdeildarlán svo lágt að erfitt að finna fasteignir til sölu á höfuðborgarsvæðinu sem uppfylla skilyrðin. Tekjulágir geta sótt hagstæð hlutdeildarlán mánaðamótin. Þau eru hluti af lífskjarasamningnum. Í stuðningi stjórnvalda við lífskjarasamningin voru 2019 rætt hlutdeildarlán til að auðvelda ungu fólki og tekjulágum fyrstu íbúðakaup. Reglugerðardrögin voru birt á samráðsgátt stjórnvalda í vikunni og hægt að gera athugasemdir til 20. október. Gert ráð fyrir að lána verði fyrir 400 íbúðum á ári eða fyrir samtals 4 milljarða króna. Kaupandi þarf að eiga fyrir 5% af kaupverði, taka lán fyrir 75% og húsnæðis- og mannvirkjastofnun lána svo 20% í hlutdeildarlán. Kaupandinn þarf hvorki að greiða vexti eða afborganir af hlutdeildarláninu. Ef kaupandi selur þarf hann að endurgreiða lánið eða eftir 10 til 25 ár búanar áfram. Ýmis ströng skilyrði eru í reglugerðinni eins og hvað varðar verð og stærð. Í þessu fjölbýlishúsi verða 3 til 4 herbergi íbúðir og þær verða frá rúmlega 33 miljónum króna upp í tæplega 40 miljónir og það ætti að vera hægt að fá hlutdeildarlán fyrir þeim. En það eitt galli, þær eru á Selfossi og þar eftirspurnin ekki mest. Við aldinmörk í Hveragerði eru margar íbúðir í byggingu sem falla innan stærðar og verðmarkaðar reglugerðarinnar. Það sama á við margar íbúður á landsbyggðinni sem nú eru til sölu. Máli vandast þegar komið er á höfuðborgarsvæðið að finna nýjar íbúðir sem að uppfylla skilyrði reglugerðarinnar. Hér við Elliðaveg í Norðlingaholti er ein íbúð með 2 svefnherbergjum sem uppfyllir skilyrði. En svo er hér líka önnur, líka með 2 svefnherbergjum, en hún uppfyllir ekki skilyrðin þó að hún sé ódýrari því að hún er of lítil. Sú síðar nefnda við Elliðabraut er reyndar bara með 1 svefnherbergi en hún kostar 37,9 miljónir og er 53,5 fermetri. Íbúðun sem uppfyllir skilyrðin er 77 fermetrar, 2 svefnherbergja og kostar 45,9 miljónir rétt innan við verðmörkin. Á höfuðborgarsvæðinu er hámarksverð nýrra íbúða samkvæmt drögunum hærra en á landsbyggðinni. 50 fermetra stúdíó íbúð má kosta 32 miljónir að hámarki. Svo er verðið tvennskonar fyrir íbúðir með 1 svefnherbergi en það fer eftir stærðinni. Það sama á við 2 svefnherbergja íbúðir. 3 svefnherbergja íbúð má kosta mest 54 miljónir og 4 svefnherbergja 58,5 miljón króna. Ekki er vita hvort þeir sem byggt hafa þessar íbúðir sem hér hafa verið nefndar hafi gert samning við húsnæðis- og mannvirkjastofnun að íbúðirnar verði fjármagnaðar með hlutdeildarlánum en kveðið að það verði gert í reglugerðardrögunum. 87 kórnuveiru smit greindust innanlands í gær. Meiri hlutin var í sóttkví eða 57. Næstum 1000 er í einangrun með sjúkdóminn. Á einni viku hafa nú greinst hátt í 600 manns. Og Alma Ómarsdóttir, fréttamaður okkar, er þetta met fjöldi smita á einni viku? Já, það má segja það. Í fyrstu bylginni að þá greindist aldrei svo margir á einna viku tímabili, þá voru mest hátt í 500 smit sem að greindust á einni viku, þannig að það munar hann að töluvert En það eru enn að greinast mörg smit á hverjum degi, þótt að sé búið að taka upp þessar hertu sóttvarnaaðgerðir. Árangurinn af þeim er þá kannski bara ekki enn farin að skila sér eða hvað?
Nei, einmitt. Reynslan svo að það taki að minnsta kosti eina til tvær vikur fyrir árangurinn af slíkum aðgerðum að sjást og miðað við fyrstu bylgjuna að þá var í 10 daga eftir að aðgerðir voru hertar og farið var í hörðustu aðgerðirnar að þá voru í 10 daga svona álíka mörg smit að greinast á degi hverjum þannig að miðað við það að það eru núna 6 dagar frá því að við hertum aðgerðir á landinu öllu og 4 dagar frá því að aðgerðir voru hertar á höfuðborgarsvæðinu að þá megum við sjá smitum fara fækandi í fyrsta lagi um miðja næstu viku. En lögreglan á höfuðborgarsvæðinu segir að fólk taki ástandinu alvarlega og fari eftir reglunum þannig að við megum þá vænta þessa árangur af þessum aðgerðum náist. Lögreglan hefur eftirlit með því að fólk og fyrirtæki fari eftir sóttvarnalögum. Fjölmargar ábendingar berast brot á þeim, flestar frá almenningi í gegnum vefsíðuna covid.is. Nokkur mál eru til rannsóknar þar sem grunur leikur á að sóttvarnalög hafa verið brotin eða sóttkví rofin. Það okkar mat að fólk sé að taka þetta alvarlega núna. Og það náttúrulega kom með þessum hófsmitum sem að voru núna síðustu daga. Við erum að sjá það bara í umhverfinu. Það minni umhverð og fólk sé hægar passa sig betur. Skemmtistaðir og líkamsræktarstöðvar hafa verið lokaðar frá því á mánudag og frá því á miðvikudag hafa sundlaugar á höfuðborgarsvæðinu verið lokaðar og veitingastöðum gert að loka klukkan 9 á kvöldin. Ég treysti nú þremenningunum til að taka réttar ákvarðanir, ég geri það. Og bara fer eftir því sem sagt og mikið að spritti og 2 metrar og 20 manns bara inni og svolítið snemmt að klukkan 9 en það tæmist bara bærinn og þetta bara svona einhvern veginn núna. Veitingamenn hafa farið mjög vel eftir þessum tilmælum en það hafa þó komið undantekningar sem við þetta bregðast við. Svona þegar að skemmtistöðunum er lokað, er fólk þá meira hópast saman í heimahúsum? Já, það hefur verið að gerast hjá okkur og er þessi heimapartí. Það hefur reyndar hérna, sem sagt, aðeins verið minna núna. Þetta er kannski ástandið, talsveit alvarara heldur en það var núna miðbygg ársins, hér í sumar. Höfuðborgarbúar nýttu góða veðrið í dag til útivistar, enda 20 manna fjöldatakmarkanir á þeim stöðum sem þó eru opnir. Fjöldi fólks lagði leið sína í Heiðmörk og voru öll bílastæði þar þétt skipuð. Svæðið stórt og lítil hætta á of mikilli mannþröng og tilvalið fyrir fjölskyldur að hreyfa sig saman þar sem allt íþróttastarf á höfuðborgarsvæðinu liggur niðri. Og við þurfum bara pingu að fá útrás og pústa. Þannig að búin að vera mikið heima að vinna, eiginlega bara frá í mars og svo við bara þurfum að grípa tækifæri þegar þau gefast að fara út og bara að hreyfa sig. Nú svona tölvert að fólki á ferli í þessu góða veðri, hafið þið eitthvað áhyggjur af því? Nei, við höfum ekki áhyggjur því meðan að fólk passar á bilið og þessu sóttvarnir. Fólk verður að fá að njóta augnabliksins og hreyfa sig. Það bara lífsnauðsynlegt fyrir okkur mannfólkið. Húsbíll sem gjöruðilaðist í eldi fannst í Árnessýslu eftir hádegi í dag. Lögreglan á Suðurlandi rannsakar nú tildrög eldsvoðans í samstarfi við tæknideild lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu. Í tilkynningu frá lögreglan á Suðurlandi kemur fram að sérstaklega sé rannsakað hvort einhver kunni að hafa verið í bílnum þegar eldurinn kviknaði. 15 unglingsstúlkna í Kópavogi á aldrinum 14-16 ára hefur reynt að skaða sig og 12% drengja eða yfir 200 börn. Í dag var kynnt nýtt úrræði á vegum bæjarins þar sem sinna á lýðheilsu og geðrækt, ekki síst meðal ungmenna. Alþjóðlegi geðheilbrigðisdagurinn í dag. Í tilefni dagsins kynnti Kópavogsbær að hressingarhæli í Kópavogi verið nýtt í þágu lýðheilsu og geðræktar. Þar á hlúað andlegri líðan barna, ungs fólks og annara sem þurfa. Þetta verður fyrst og fremst fyrsta stigs forvarnastarf, enda sýna rannsóknir það bæði hérlendis og erlendis að það sé mjög mikilvægt að grípa snemma inn í ef að börn til dæmis sýna merki einhver óyndi eða depurð að grípa þá inn í snemma til þess að reyna að draga á líkum á stærri vandamálum í framtíðinni. Anna Elisabeth segir bæinn hafa svo kallað mælabor til að fylgjast með líðan og lífsgæðum barna og ungmenna í bænum og er þar meðal annars stuðst við gögn á rannsóknum og greiningu og Skólavoginni. Tölur eru sjálfskaða hjá 12% drengja og 20% stúlkna á aldrinum 14-16 ára. Og þetta er ekki bara 1, 2 eða 3 börn, þetta eru meir en 200 börn og miklu fleiri sem hafa íhugað þetta. Þannig að þetta er oft ákall aðstoð og hjálp og það þarf kannski ekki mjög mikið til að reyna leiða þau frá þessu og hjálpa þeim. Aðstaða þarna mun því nýtast í því starfi.
Anna Elisabeth segir unni verið með fagfólki og vona sig eftir samstarfi heilsugæsluna og ekki síst samstarfi barna og ungmenna og heyra hvar þau sjá þörfina. Þá eru uppi hugmyndur að fagfólk geti leigt aðstöð í húsinu. Húsið sjálft á sér nærri 100 ára sögu, teiknað af Guðjóni Samúelssyni. Þangað komu berklasjúklingar eftir dvöl á Vífilsstöðum til að jafna sig og á stríðsárunum var þar Holsveikaraspítali og síðar Þroskaþjálfaskólinn og enn færða nýtt hlutverk. Nú hefst nýr kafli hjá okkur og við hlökkum bara til. Kim Jong-un, leiðtogi Norður-Kóreu, segist þakklátur fyrir að enginn hafi greinst með COVID-19 í landinu. Þetta kom fram í ávarpi hans í tilefni á 75 ára afmæli kóreska verkamannaflokksins. Engin utanaðkomandi, hvorki erlendir blaðamenn í aðrir, máttu vera viðstaddir, en sérfræðingar segja að af myndum af dæma hafi herinn frumsýnt sérstaka tegund skotflauga sem draga heimsálfa á milli. Tilkomu miklar hersýningar eru ekki nýjar af nálinni í Norður-Kóreu, en í þetta sinn var viðburðurinn haldinn í skjóli nætur sem þykir afar óvenjulegt. Orðræða Bandaríkjaforseta kynntir undir hryðjuverkastarfsemi, segir Gretchen Whitmer, ríkisstjóri í Michigan. Hópur manna var nýverið ákærður fyrir að leggja á ráðin að ræna Whitmer og sjálf telur hún forsetan í raun samsekan í málinu. I have asked specifically from this White House to bring the heat down. I have asked the Republican leaders in our state legislature to bring the heat down. I have asked for their help and none of them have done a darn thing. Whitmer segir að með því að forðast að fordæma öfgahópa sé forsetinn í raun samsekur. Mánuðum saman hefur reiði fólk sem ekki sátt við takmarkanir vegna COVID-19 beinst að Whitmer. Michigan eitt þeirra ríkja sem Donald Trump forseti hvatti ítreka til að erði frelsað í vor þegar útgöngubann var í gildi. Þá var Whitmer meðal annars líkt við Hitler og vopnaðir mótmælendur reynda reiðjast inn í þingsal í höfuðborginni Lansing. Í gær voru 6 menn ákærðir á grundvelli hryðjuverkalaga, grunaðir að ætla að ræna Whitmer. Mennirnir 6 ásamt 7 til viðbótar voru handteknir á miðvikudag í sameiginlegri aðgerð bandarísku alríkislögreglunnar FBI og yfirvalda í Michigan. Málið á sér fá fordæmi ef einhver og skipulagningin virðist hafa verið komin ansi langt. And engaged in planning and training for an operation to attack the Capitol building of Michigan and to kidnap government officials, including the governor of Michigan. Kidnap the governor from her vacation home in the Western District of Michigan before the November election. Hagshurst segir að mennirnir hafi einnig lagt á ráðin að sprengja brú á sama tíma og hægja þannig á viðbragðsgetu lögreglu. Whitmer vissi af rannsókninni sem stóð yfir í 2 mánuði hið minnsta. Upplýsinga var meðal annars aflað þannig að leynilögreglumenn blönduðu sér í hópa öfgamanna og tóku upp það sem framfór. Umsóknir fiskeldi hjá Matvælastofnun eru nú afgreiddar mun hraðar en áður eftir að starfsfólki var fjölgað. 35 umsóknir bíða afgreiðslu en 2 leyfi voru afgreidd í vikunni. Laxar fiskeldi fengu 10.000 tonna leyfi í Reyðarfirði eins og sagt var frá í fréttum í gær og landeldi fékk 100 tonna leyfi fyrir lax og bleikju og öxnalæki í Ölfusi. 9 umsóknir liggja fyrir sjókfíeldi fyrir samtals 50.000 tonn. Í elstu umsóknina frá 2015 vantar gögn frá umsækjanda. Stutt í að minnsta kosti 3 leyfi verði gefin út, munar þar mestu viðbótar 10.000 tonn í Dýrafirði hjá Arctic Sea Farm. Eðlilega sóttu miklu færri tonn í landeldinu en umsóknirnar eru fleiri eða 26. Flestar eru þær frá því áró í fyrra en elstu frá 2017. Skammt í að 5 rekstarleyfi verði gefin út. Gerð umhverfismat sem skipulagsstofnun afgreiðir er oft ástæða þess að langan tíma tekur að afgreiða umsóknir. Ferli hefur vissulega tekið langan tíma en umsóknir rekstarleyfi fiskeldi er mjög stór og þungur málaflokkur, flókin og fer ört vaxandi og hjá Matvælastofnun hefur einn einstaklingur eða starfsmaður verið að sinna þessu málaflokk síðustu ár. En nú hefur aldeilis fjölgað. Við höfum verið 2 undanfarið og svo verðum við 3 í maí og núna 1. október eru orðin 4. Þér finnst svona hraðin orði viðinandi núna? Hann það, sem betur fer. En málaflokkurinn alltaf að stækka og okkur veitir ekkit af fleiri starfsmönnum. Nemendafjöldi í námi í fiskeldi við Háskólinn á Hólum hefur 2-faldast milli ára. Fiskeldis og fiskalíffræði deild fékk nýverið 56 milljón krónar styrk til gerðar námsefnis í fiskeldisfræðum. Met fjöldi stundar nú nám við fiskeldis og fiskalíffræði deild Háskólans á Hólum. Aukningin mest í einsárs diplómanámi í fiskeldi.
Í fyrra byrjuðu 15 nemendur í náminu, í ár byrjuðu 31. En ég held að það sé mikið áhugi fólks á bara fiskeldi almennt séð. Fiskeldi vaxandi í landinu, það mikil umræða fiskeldi. Fiskeldisfyrirtæki séu stór hátæknifyrirtæki sem krefist tæknikunnáttu og námið gerir fólki kleift að fá vinnu í heimabyggð. Við sjáum það að stór hluti nefndahópsins okkar er utan á landi og stór hluti nefndahópsins er nú þegar að vinna í fiskeldi. Þannig að fyrirtækin eru einhverju leitt að senda nemendur í nám líka. Deildin hlaut nýveri styrk frá Erasmus Plus. Verkefni er samstarfsverkefni skóla og fyrirtækja í Noregi, Íslandi, Svíþjóð og Finnlandi og er megin markmið þess að bæta kennslu í fiskeldi með áherslu á starfsnámi fiskeldisstöðvum. Styrkurinn hljóður upp á 4 milljónir evra og þar af fara tæplega 350.000 evra eða 56 milljónir króna til háskólans og hólum. Í fyrsta lagi þá er þetta gengur þetta út á að búa til samstarfsnet háskóla og menntaskóla sem bjóðu upp á nám starfstengt nám í fiskeldi. Kennslu aðferðir og kennslu efni verða þróuð og áhersla lögð á stafrænt kennslu efni. Þá aukið samræmið að auðvelda atvinnuþáttöku þvert á landamæri. Menn sjá það að fiskeldi á heimsvísu hefur verið í örum vexti á síðustu áratugum á meðan veiðar hafa kannski staðið í stað eða jafnvel minnka. Þannig að við ætlum að auka fæðu framboð fyrir ört vaxandi heim, þá fiskeldi framtíðin hvað það var. Alltof algengt að fólk setji matarafganga og ýmiss konar óþverra í grænu endurvinnslutunnuna. Þar með spillist plast og pappír sem verðmætt endurvinnsluefni. Kæruleysi og óþvegnar jógúrtdósir gera ruslaflokkurum lífið leitt. Margir hafa ekki hugmynd hvað fer fram hérna. Nei. Ég held að þetta bara verið sniðugt að bjóða fólki til þess að sjá hvað við erum að gera hérna. Við erum stödd í flokkunarstöð Íslenska gámafélagsins á Reyðarfirði. Hér það sem fer í grænu endurvinnslutununa flokkað nánar. Plast og járn tekið úr, en pappír látinn vera á bandinu, hann endar í pressunni. Vandamálið að þarna birtist ófögnuður sem ekki á heima í endurvinnslu. Maður án og vera flokka endurvinnslu og það ekkit, maður býst ekkit við að fá fullt að gumsi á hendurnar og þurfa að halda fyrir nefið allan daginn og þetta bara ógeðslegt. Þetta stundum verið komið maðkar á bandir. Þegar það bara sturta í, sko. Samkvæmt upplýsingum frá Íslenska gámafélaginu flokkunin til sóma hjá flestum og eðlilegt að 3% spillist af því sem í grænutunnunni. En í sömum bæjarfélögum kemur fyrir að þetta hlutfall fer upp í 20%. Og svo líka ef það kemur sorppokar í þessu, þá smitar þetta út frá sér og að eyðileggja þetta sem gott hráefni. Í hverju mánuði fara 40 tonn af endurvinnanlegum efnum frá Reyðarfirði, sem annars hefðu endað í urðun. Þetta gerist með óteljandi handtökum og flokkararnir þurfa líka að handleika smásnifsi. Gerir lítið til ef þau eru úr pappír, en allt plast og járn þarf að vinsa úr. Bara plast, í glærum plastboka. Svona viljum við sjá þetta. Við sjáum að þetta allt hreint plast og getum bara sett þetta beint í karri. Þeir halda bara sem þeir móka beint upp í vél. Þeir veit ekki það raunverulega margir hverjir að við sem að handleika þetta alla daga. Það ekki hægt að hafa þetta svona. Maður hefur bara ógeðum að gera ekki getið eins við þessu hluti. Það var ekki fínt að fólk myndi bara hugsa til okkar einu sinni, bara þegar það að flokka. Ný kirkja komin á kirkjuhólinn í Krýsuvík í stað þeirra sem stóð þar fyrir, en hún gjör eðilaðist þegar kveikt var í henni árið 2010. Það voru vinasamtök Krýsuvíkukirkju sem stóðu að smíði kirkjunar sem stýrt var að Hrafnkeli Marinussyni kennara. Sem fekk með sér nemendur í húsasmiði í tækniskólanum til þess að vinna verkið. Það vantar náttúrulega alltaf krefjandi verkefni fyrir ungt fólk, sérstaklega ungt fólk sem í húsasmiðanámi. Við vorum svo lánsam að það var búið að tekna húsið upp í réttum kvarða og öllum smáatröðum. Hvað heldur að margir hafi komið að þessari smiði? Ég giska á að sé svona einhvers þar að bilinu 120 til 140 nemendur, svona það bil. Láttu hann hafa þess að strófu hann á hana.
Það var stór dagur í dag þegar kirkjan var hífð á kirkjuhólinn en smíðin hefur tekið 10 ár. Þetta verkefni fór sem sagt að stað í mikilli bjartsýni og við sögum þetta tekur 2 ár. Þetta er búið að taka 10 ár. Vinnafélagið afhendi kirkjuna til Hafnarfjarðarkirkju. Hafnarfjarðarkirkja og prestar hennar höfðu verið með helgihald alltaf hérna á vorin og haustin í þessari gömlu kirkju sem hér var. Þegar vorum að flytja hana hérna í gær, gátum ekki lyftinni af því að það var svo mikið rok, þá vorum við öll með tárakvarmi og ég sagði við kona mína þegar hún spurði hvort við höfum grátið að tárast. Ég sagði já, það var svo mikið rok, þá tárast maður alltaf. En ég var alveg að segja, já. Þetta er stór stund. Mjög. Það nú tárast ég bara. Og þá að veðri, þá var blíðskapar haustveður víða land í dag en draga fór fyrir sólu vestalands eftir hádegi. Eru þau skýfyrirboði skila sem koma inn á vestuströndina í nótt. Skilin ganga austur yfir landið á morgun með rigningu sem verður hvað mest á sunnan og vestanverðu landinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar loknum íþróttafréttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Það er komið tími til að vinna Dani í fyrsta sinn, sagði Aron Einar Gunnarsson landsliðsfyrirliði í dag. Liðin mætast í þjóðadeild Evrópu á Laugardalsvelli annað kvöld. Margir kylfingar eru ósáttir með lokun golfvalla á höfuðborgarsvæðinu. Við leitum viðbragða golfsambandsins. Úrslitin í einleiðarleik kvenna að opna franska meistaramótinu í tennis í dag voru söguleg. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og eru kveðið mikið áskrifur enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Afar fáar nýjar íbúðir á höfuðborgarsvæðinu virðast rúmast innan markar sem sett eru í reglugerðardrögum hlutdeildarlán sem eiga að gera ungu eða tekjulágu fólki kleift að kaupa fyrstu íbúð. Hvorki þarf að greiða vexti né borga af lánunum. Hátt í 600 smit hafa greinst á einni viku. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu telur að almenningur taki ástandið alvarlega eftir mikinn fjölda greindra smita síðustu daga og fylgi tilmælum sóttvarnayfirvalda. Ríkisstjóri Michigan segir málflutning Bandaríkjaforseta hafa kynnt undir áform öfgahópa að ræna henni. 6 hafa verið ákærðir á grundvelli hryðjuverkalaga. Fólk mætti hugsa stundum til okkar, segja sorpflokkarar sem lenda allt og oft í því að ýmiss konar óþverra sé hent í grænu endurvinnslutunnuna. Þar með spillist plast sem annars færi í endurvinnslu. Það tók 10 ár að byggja nýja Krýsuvíkurkirkju og nærri 140 nemendur í húsasmiði komu að verkinu. Það var tilfinningaþrungin stund þegar kirkjan var hífð á sinn stað í dag. Þessum fréttatíma lokið og það komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar fyrir ykkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og verið sæl.